Шукарална менца не ви пиенге едиција перманичи. Косвако президенти а шемтаче а джукергија, а но беше пеје јапанијаке министра вашо Авруне Букеа Тоши Коабе. Обутно кердо джено котаре специјалуни криселин сио шеруно е алианцако вашо Косвако обутни пе блерим кучи. А чове на менцар ваште информингиовен мај бухле. Срцува кеге мајан гледер Косвако президенти Ашем Таќи, Аджу Кергијано, Бешипе, Јапанијаке, министра вашо Аврутне Букеа, Тоши Коабе, кола, ва Кергија вашо Леде и Пе, Машкаро, Дуј Тема. Тај теме е билатеруне интересенко. Сачи Бахта Кергија е министра Абе, вашо политикно пико и пе Котаро Јапан, кова ден де Косовакја, но трим паловне декаде. Сарини, ано економија кој е волвирипе, ано едукипе, медијет и амбиенти. Кијаве Риг е министра Абе, паша Каргио пико и пе Котаро Јапан, ваше Косова, ано са Умалија. Оймо Тавгја кај Буцигато Јапан капутерел ини лаки амбасада ни Приштина, која ка Пандел ини Будери е дујет хемјен, тај е популацијен. Президенти Денгјанота Сарјек Баро Баджако, директура на Озора Липе, е леде и пиенго машкаро дуј тема. Ко машкаравакти, јапанески министра е Авруне Бутиенги Тошико Абе, а Джукер Дилјано Бешипе ини Котарошеруно министре Косовако Рамуш Харадинај, коли ава Кергја вашо актуалуно еволвирипани Косова, а накава Бешипе ини ва Кердило вашо планија, Панго Путерипе Неве јапанијаке амбасадако ани Косова, ано Деш Берша е дипломатикуне леде и пиенго. Обутно кардо джену котаре специјалуни криселин сито шеруне алианцако вашо Косова ко обутни бе блерим кучи. Овле лакарипе ваште и клоланго офиси е специјалуна прокурор јако ано хагпе дешу дујто марти. Оне ви пе Кергја Педжани пе ко откоро кучи прекал је комуникација вашо медије, а на кава дроми пе прав гјола ОЕК джене уче кеске, тај Кергјола Зора Липја Максима Луне кај те је кине на Маро Мари пе, вашо Трома Липе е Зорале Кримјенцар котар е Србија, која Кергја ани Косова. Сјум сигуруна кај и неа кава Зора Липе сарса јавер джиакана ка пе равгјон декларингја о кучи. Шеруно е Митровица како Мунако Агим Бахтери Денге Косоваке президентешке Хашим Таќи петиција вашо екипе е Митровица ка Дизако. Е петиција сито парафиме котаро дешушо миле тај паншулин ја вршу штар дезуне, кола родена котаро президент Хашим Таќи пико и пе ваш мирати пе акале шарди песко, лело котаро Митровица ке дизуне. Керинду и Карипе Шеруне Митровицаке, кај акаја петиција телелол сериозуно, обахтирива кире кај акаја иницијатива, аракля пико и пе президентеско Таќи, Шеруне Министреско Харадинај, Шеруне Сомбешипеске Кадри Весели, тај јавер лидер Јенго. Пало Бишипе президентеа Таќи, акаја петиција ка дел и не е парламентаруне групенге, ано Косовако Сомбешипе, вакер ги обатири. Прво криси вашо покипја на декрети сало Котаро президенти Хашим Таќи, та е пало агорипе крисјуне вактеско, кугја ано зоралипе, ано трајнало дромипе. А ека Кергја Педжанипе, ано акава гатисарипе, храмипе, а ваше радио Косова, офисе президентеско Хашим Таќи. Вакериндој кај леле ДИП Лафјенго, Котаро спонзори истија е крисеско, кај калемпе дикипе оса чивде Дара випија тајано пашутна вутни пека керен перипе тај манглярде јаверипија. Нума јо шеруно министри Рамуш Харадина и Аджукергјано Бешипе јег делегација и групаки Euronews NBC, пе шеруно пе Котар е Константинос. Тало шеруно вашо партнеритети тај бухларипе. Шеруно министри Рамуш Харадина и Ушаргја е пирамне групако вашо лансерипе Euronews Албанија, телевизија тај дигиталуни медијатикуни платформа, која сила ресипе тереселко Албанјуне дизуне, Саринија ни Косова, Македонија тај Монтенегро. Харадина и Мотавга је куно махатни пе ко Василе отро мало вакири пева, зора ли пе демокрацијако тај амали песко. Комаш Карвакти, шеруно министра Раклило и ни Еневе Туркијаке амбасадореа ни Косова, Чагри Сакар.
Pirava e nevi pjenge edicija i ka informacija kotare Tirana. Te di ka historija. Ano shërdipe e protestako, deputeti opozitake, deklarinde publikuno o mukipe parlamentarune mandatengo, kotaro shovar shërduj opozitarune deputetia, shovar dhe sholendar, decisinde agoripea te ciden vas kotar pere mandatia. Protesta diklar gjolla kotar ek baro gendo e policiake e forcengo, Moto protestako sito vas CDP shedu në ministresko e dirama taj krej ripe e transituru në rej pesko, ko vaka gati serel anglo vaktu në parlamentaru në Los Aripia. Je kune Amerika ke tema, ke de apeli ka i tenashen kotare violenca trujale protesta, numa e shef Evropake e diplomaciako Federica Mogherini taj komisioneri vasho buhlaripe Johannes Hahn dende mesajji ka i opozitake ovipja, taj CDP e vastesko kotaro lenge mandati ani Albania, a qham na seriozitetea funksionalizipe taj tanesko demokracia. Ani mukli komunikacija vasho medije më gorini taj han më tavde ka jo parlamenti si të tan, koto reforme taj sakova evol viripe mangla pete vakjergjol vaj diskutingjol. A dive dhe ngjela nota vashu lumjako dive da ja ka qibjako bishu jek të februari vash, a kava di kerdilo jek bishipja në konsultativu në koncili vashu komunitetje. O vipe të hramingjelo lumjako dive da ja ka qibjako bishu jek të februari vash, a kava a di kerdilo jek bishipja në konsultativu në koncili vashu komunitetje, kote bukjuni grupa vashu qibja kargjano bishipe e Kosovake Rajpeske komisionere vasho Qibja, Slaviša Mladenović, kote osa komunitetja kola silen Qibani Kosova, mot havde pere pari pjano implementipe vaj respektipe e haricune Qipjengo ani Kosova. Gjeno ane akaja bukjuni grupa vaše Romani Qip sine ano konsultativu në konsili vasho komunitetja o Emrat Sërmjani. Anorami e dishta jetë në februaresu ka si o lumjako dive vash o Dajaki i Qip, o konsultativo në konsil i vash komunitetja ka se në rame ofisis o vas anë presidenca. Konkretipia e grupak i buti vash qibja, ali lele të cizja ka i të manifestine në kavadive e je që truja lëni me Sarinasa, kote kotor se sa vi o javrë një institucija kola kerena buti vash u garabi pe hakosko vash qib, sa kresi o komisioneri o shërru në konsilesko taj o gendja kola si kotor o komunitetja ka si gendja në akava konsili. Va kërdi lo vash o bishto e këto februari, so de garabjona o hakja e komunitetje po vash qip, so dhe respekti njona. Këtë pja me sa argendo e romani komunitetje s'ko anje konsili ta një kakaja grupa, le parim ka si laqe piripja pozitivu një përgjakja ka tigja o romani komunitetje anje Kosova, sa ka si i romani redakse në radio televizija e Kosovaki, o radio romanu a vazo ka si anje Prizren, ta i sar sa vo shako shako vadiz sjela emisije për romani qip, vash promovi për romani qip, jako njuma i si amen vi o ciklipe romane që vjakë anë në shkole, anë në krizë në sartë fakultativë në ciklipe, në majnë nësave problemen sa vjenë o vjadrë në dizja sa kësi Gjakova, Peja, Periza i Tajo Vilić. Në majnë jekë sukses i ka kërë gja romanë në komunitetet, jekë anë në kava konsili, shajtë dhe vake ka e si historë në kënën të ive vashë romanë në komuniteti, sa o anë në vërë ka e romanë në komuniteti vake gja për romani që anë a kava kërshite, taj sa irani për romani që a kava kërë kja në vashu se pepi ka i manga ka i o i romani qip të pinjagi o kotar o konsultativo në konsili vash komunitetja, ka i rio romani o komuniteti sa ria veru në komunitetja të va kërë të pepiri da ja kërë qip. Numa e kotar o informacije ke lelan kotar o sekretariati busikate ka alosar jo i e kë manushko va ka kërë i rani pe kotar e jarë romani qip e jarë në qipja, numa e pa kja vipea ka i na numa e akava suksesi numa e jarë në suksesi atë dika taj të shuna kotare Kosovake Tizja. Po bërë mesajen që arini amare kolegia anu RTK më të havde o multietniku në i qib, koja va kërgjola anu RTK. Oshtë adi kërgjol jek qib gjivdi, malape të ovel, ta në ovel asimilacija e manushengi të e qib, jaki malape të ovelin medije për oman qib, sërka e o siklipe, institucionalno i siklipe e qibja. Ini e romani qib më nga bea kava të oblode, taj amen sër aktivistja roda kava të ovel vashë romanu komuniteti janë Kosova, më ashtë të na bisterdil të të na asimilinga në Roma këtër i Kosova. Podoles ke bahtalo ke ravasa e populacija ke o dive këva situ vashë dajaki qibja.
Bakta o e sa di, ka mengi e o qip jako di. Dynja anë hiligiri në skuptuas. Urime ditë ndërkomtare të gjuhës amtare. Sreqen dan maternjeg jezika. Sreqen međunarodni dan maternjeg jezika. Kosovake siguri peske institucije të e Kosovake policie i gjune diveste adi kjerdani fush Kosovake komuna, jek beshipe e tanut në encre Romane Ashkaljune të e Egipqe njune komunitet jenzër. Agencia Vash Inspektorate e Kosovake Policijako adi kjerde beshipe e komunitet jenge tanut në encre kotare fush Kosovake komuna, resipiati informine në dromi pe informi pasko, Olenge Rovljari Njengo, Anovi P. e Biha Kesko, kotar dajek oficerje policijako, vaj Naqa Laripja në servesi pe Olengo. Njëra tjera, do më thonë, janë edhe përmes linje se kaltër, që si që da kolego Orbri, ka mundësi që do më thonë që se cili qëtëtar të telefonoj fala se ka linjen. Javër dromipje informi paske si tom prekalo telefonia Sakova Dizuno si leshe i pe të telefonin e dvashu shkavi pe policia kofisëresko. I një amin si amin kutije e Rovljari Pjengo, palo Sakova që vi pe Rovljari Pjengo, amin si amin obligipe të informin e Dizunen, gjikaj gjelo lengo vi pe. Edha ty mund të ajtë që pretendojnë si ju ka shkili drejta, ka mund si të shkullë ankesën vetë dhe të alen e kutit ankesën. Dhe ne për gjdo mua i kontrollojmë ato kuti edhe i trajtojmë me datë ankesa. Dizune kola asine prezentime në akava beshipe më të havdi interesipe vashte Kerem Puqipja, Pango Buderi, Ovipja. Gjatë vitit 2018, sa roste ka posë që do më thonë i janë adresu? Ko barsine të Ovipja, adresime në majsine dhe eko Ovipje ka e adresi sale kotaro komunitetja. E kemi të rajtu 1409 matë ankesa, gjatë tënë vitit. Treteringja në Budri, jek milat të e ishtashull dhe dëshuinja Rovljari Pja, Trujalo Bersh, jek baro peshëll Budri Kotaro Eftashull, na rezultin dhe e personalune element jencar, të e një baza e standard jencar, direkti pasko të e policijaki, javër kotora qilo treteri pja një baze policijake inspektoret tesko, javër kotora qilo treteri pja një baze policijake inspektorat tesko, Javeri unë sine arestipja, sine suspendipja, inje policia kofisëriengo. Piram në inspektoratesko vakerde ka i organizumo beshipa dikerdilo se bepje faktia ka i palune bërqa je kune shtal Rovljaripja akceptinde kotaro rendo e Romana Shkaljune të Egipqanjune komunitet jengo, ovipe kotaj prekalolende si to gendo butikno, u malindoj kotaro gendo akale komunitet jengo ani Kosova. Sërsi pe meteorologija disunë samajë në majbarë kotore divesko, si në putardo samajë kameja, kote o diveske temperaturë reste gjipe 22 gradia Celsiusja. Numaj tahara gjukergjullat e ovel pango samajë bërshindeske peripeja, kote o diveske temperaturë ka resen kotaro shtar gjipe efta gradia Celsiusja, anë mashkër e divesko. A këva si nësa so gëtë sargjan vashë në vipjengi edicija për romani qip, mënga atume nge shukar në palo mesmer divjeta i shukar në ratë.